Эфиралда буго Хунзахъ телевидение, байбихьулеб буго иргадулаб «Тарихалъул тӀамчал» абураб передача. Щибаб росдал, щибаб миллаталъул, щибаб пачалихъалъул букӀуна жидер-жидер тарихги таварихги. МагӀарул миллаталъул тарихалъулъе раккараб мехалъ, нилъее чӀаголъула ханзабазул кьвариги, рагъухъабазул къвакӀиги, умумузул яшавги, гӀадамазул хьвада-чӀвадиги, гӀадат-гӀамалги. Жакъа передачаялда гӀатӀидго бицине буго Сарир хӀукуматалъул, Аваристаналъул ва МагӀарул округалъул ва кидаго Сарир хӀукуматалъул Аваристаналъул тахшагьарлъун букӀараб Хунзахъ росдал тарихалъул. МухӀаммад, щиб пачалихъ кколеб Сарир, щиб район ва росу гьелда кьолеб букӀараб? Сарир пачалихъалъул гӀурхъалаби батӀи-батӀияб заманалъ батӀи-батӀиял рукӀана, гьелъ нилъеда жакъа абизе кӀоларо, гьаб бакӀалдаса гьаб бакӀалде щвезегӀан рукӀанин кидаго Сариралъул гӀурхъалабийил абун, гьеб цо халкъалъул хӀукуматги букӀинчӀо, гьелда гъоркье унаан нилъер Дагъистаналъул киналго халкъал, Сариралъул хӀакъалъулъ руго изан тарихчагӀаца, доб цебего заманалъул тарихчагӀаца, географаца, гӀарабазул, армениязул, персазул, гуржиязул тарихчагӀаца тарал хъвай-хъвагӀай. Гьезда рекъон Северный гӀурхъи ккола, хъвай-хъваялда рекъон, Аланиязда щвезегӀан, югалда Армениязда гьел хъвалев вуго, Дербенталда гьел хъвалев вуго, западалдехун Румалъулгун бугил гӀурхъилан хъвалев вуго, Румалда гъоркь лъеда жакъа бичӀчӀулаха, гуржиязул Румалда гъоркь, Византиялда гъоркь кколев вукӀарлъил гьеб бугин, гьеб гӀурхъил абун, ну, востокалдехун Каспий шагьар, Каспий ралъад букӀине ккола хадир хӀисабалда гьелъул граница. Ну, гьеб батӀи-батӀи заманалъ хисулеб букӀана, щайгурелъул гьениги рукӀана цогидалги хӀукуматал, мисалалъе босани, Каспий ралъадалъул рагӀалда букӀана Хазарский каганат, гьебго заманалда гьелъулгунги букӀана гӀурхъи. Сариралъул тахшагьар лъун бихьизабун буго Хунзахъ росу. Ну, гьеб батӀи-батӀиял тарихчагӀазул тӀахьазда гьеб цо-цо бакӀалда Хумражилев вуго, цо-цо бакӀалда Хунзахилев вуго. Ну, дагьаниги гӀараб мацӀ лъалеб, графика, хъвай-хъвагӀай лъалев чиясда бичӀчӀула, жиги, хеги гӀараб мацӀалда, гӀараб графикалда цого хӀарп ккола, точкай батӀи-батӀиго батӀаго лъолеб. Гьеб абизе бегьула, нилъеда дол, дозул дол тарих тӀахьал, тӀоцебе доз хъвараб къагӀидалъ гурелъидалха щолеб, гьел щола чанго анцӀ-анцӀ переписчикалил олдузда, цояздасан цояздасан хъван, цояздасан цояздасан хъван, цогидаз хъван, гӀемерис гьеб хъвадарулел чагӀи, машгидалдаги мадрасалдаги мугӀалимзаби рукӀана, ругьун гьавулел хъвадаризе, доз мекъилъун цо точка дуе ани хисизони тӀанкӀ гьелъ цингиги букваги, хӀарпги хисулан вугара. Гьединан лъугьарого доб Хунзахъги, Хумраджги, ахирисе хӀарпалъул точка цо лъун, цо лъечӀогун, цо хъущтӀизабун, гьелъ батӀи бакӀ доб гуро, цого бакӀ буго, гьел гьеб гъалатӀ ккун лъугьарого долъул цингиги батӀи-батӀи цӀале, цӀаралъул росдал. Нилъер гьани тӀалъиялда батӀи-батӀи заманалда щвана гӀемер персазул, гӀарабазул тарихчагӀи, географал, Ибн Рузд, 10-гӀел векалда, 9-гӀел векалда даже аялъ бегьула, МасгӀуди, Истахри, Балазури, гьел гурел цогидалги руго анонимный, гъолдузда нилъеда автор лъалари, исторический источникалги гӀараб мацӀалда буго, дов цо рехсезе бегьули, «ГӀажаиб ад-дунья» илан, дуниялалъул гӀажаиблъаби абураб тӀехь, автор лъалари, гьениги кӀудияй гьечӀониги, цо страница, цо цӀураб сариралъул хӀакъалъулъ хъвай-хъвагӀай, тарих, гьединго цӀакъ кӀвар бугеблъун тарихчагӀазда бихьулеб буго, анонимный, хъварав чи лъалареб исторический источник, ну, географический илан рикӀкӀун доб, «ХӀудуд ал-гӀалам», фарс мацӀалда бугеб, дуниялалъул гӀурхъаби, гӀараб мацӀалде буссинавани, гьениги буго цӀакъ интерес бугеб тарих, хабар, хъвай-хъвай, сариралда хурхараб, мисалалъе босани, Ибн Руздица гьание щвараб нилъер тӀалъи, лъул халалъи, гӀеблъи фарсахазда хъвалев вуго дос, цинги гъов чи бетӀерасул сариралъул хъала магӀарда вукӀанилан хъвалев вуго, гӀакарум гӀерукӀин ккола гьеб, цинги цогиги гьесул буго гьадина, дос гурониги цогидацаги хъвалев вуго, дол кинал гьание щвечӀелъидалха, щвараца, щвечӀес щваразул босун кьолев вукӀарлъила дудина, дозе интерес бугеб информация, доз, мисалалъе босани, Ибн Руздица хъвалев вуго, Хунзахъ чи хвараб мехалъ гьев ракьулъ вукъулароанила, ну, доб заманалъ уже дол бусурбаби рукӀарлъидалха, дозда доб гӀажаиблъун бихьулев вуго, чи вукъичӀогун, росулъ къватӀиеги босун толила, рожун рачӀунила кӀудиял тӀутӀал, тӀутӀалилан хъвалев вуго гьес, цинги нилъеда бичӀчӀулаха гьел тӀутӀал щижал, щай хӀанчӀи кколели, чуткалги рачӀун гьес кванан лъугӀизарилан. Цинги гьеб нилъер гьаниеги бачӀараб батизе бегьула, тюрказул сан, Монголиялдасан, щайгурелъул гьезул гьениб цо дагьаб цебе заманалда щвезегӀанги, 20-ял гӀасруялъул тӀоцебесеб бащалъи, 20-абилеб гӀасруялъул тӀоцебесеб бащалъиялдаги гьединаб гӀадат гьезул букӀараблъи ва дозул диналда рекъон, хехго квананагӀан чи, гьев лъикӀав вукӀанин, гьесул цинги дуниялалдаги рикӀкӀун йикӀун вуго дос. Хехго ккун вахъанагӀан чи цинги дов лъикӀав вукӀанин чийилан. Гьанже нилъер гьаниб гьеб кисан сариралда гьедина гӀадат бачӀун букӀараб, нилъеда гьабсагӀат аязе кӀоларо, но амма гьеб букӀанин абун, хъвай-хъвагӀаялда цохӀо гьесул гурониги, цогидаги чанго батӀи бакӀалда рехсон буго. Щай магӀарулаз Хунзахъ росу Аваристаналъул тахшагьарлъун рикӀкӀун букӀараб? Хунзахъ магӀарулазул гурониги кинабго сариралда гъорлъе унел рукӀаралъул цогидалги миллатал, ниги гьезулги тахшагьар букӀана Хунзахъ, Сарир тӀоцебесеб тарихалда, хъвай-хъваялда гъорлъ дандчӀвалев вуго 6-ял векалда, 14-ял векалда, 13-ял, 14-ял векалда Сарир биххулев вуго. Гьелъие гӀиллаги кколев вуго, биххиялъе батӀи-батӀиял рикьалаби рукӀинги диниял, гьаниб гьеб заманалда рукӀана община мусульманская, бусурбабазул община, жугьутӀазул община, насранияб дин, христианство, жодохъ бугеб община, цингиги гьединго язычниказул община, гьезул цоцаде гьоркьо букӀараб тункагӀусиги, тӀаде бачӀараб гӀарабазул боялги, дин тӀибитӀизабизе рагъал гьарулел рукӀарал, гьеб кинабго гӀиллагъалдалъун 13-14 векалде уже биххана пачалихъ хӀисабалда Сарир, и гьеб букӀараб ракьазда лъугьана чанго батӀияб гьитӀинал феодалиял хӀукуматал. ХӀукуматал айзе бегьилаха дузда, гӀилмияб цӀарал дузда абулаха государственное образование. Феодальное государственное образование, гьедин Хунзахъ хӀукумат хутӀана, но батӀиял гӀурхъалабазда нуцальство. Аварское или хунзахское нуцальство, щай гурогун, гьелъулги этимология кисан бачӀарали нуцалил ор рагӀи, титул, нилъер ани вукӀарав бетӀерасда, правителасул, кисан бачӀарали гьабсагӀат нилъеда чӀван къотӀун айзе кӀоларо, батӀи-батӀи руго версиял, предположениял, цингиги навцвалилан гуржиясул дуаса бачӀарабгили, цингиги цогиги батӀи-батӀи руго. Цингиги, амма чӀван къотӀун нилъеда гьеб жакъа айзе кӀоларо. Цингиги нилъеда айз бицинин гьабсагӀат лъалар жо жеги гӀемер буго. Цингиги и ва бищун цее гьеб хурхарав вуго нилъер цӀаразул, бакӀазул цӀарал, топонимал, гӀемерис нилъеда жакъа айз кӀоларо. Кисан рачӀа ругел ора, щайгуро магӀарул нилъеца бицун мацӀалда дозул магӀна гьайз нилъеда кӀоларо. Росабазул цӀарал гьединго нилъеда цингиги магӀна гьабун айз, бицине кӀоларе, мисалалъе босани, Гъунохъ кӀола, Гъунилда цее бугелъул росу, ЦӀада кӀола, цингиги багӀарараб бакӀ, кьуразда цее буге бакӀ бугелъидал, тахшагьар Хунзахъ нилъеда жегиги кӀоларолъул магӀна гьабун, чӀван къотӀун абизе гьаб гьадин магӀна кколин Хунзахъ, Хунзахъил ора цӀаралъулел абун. Руго гьелъулги чанго батӀи версия, цо буго ханзабахъил абун, гьелдасан бачӀарабгилан, амма гьеб сразу нилъеца нахъ чӀвала, щай гурелъидал, ханил авара рагӀи нилъер ани бачӀана монголазца, цинги гьел тӀещван 14 векалъ, гьел тӀещвезегӀан ани Хунзахъил он цӀар букӀарлъилха. БукӀарлъи нилъер цинги историялдаги, тарихалда кискиго бугелъул. Гьелъ гьеб гьединса гьечӀолъи бицуна гьелъ. Цогиги буго версия, анкьа нух биххарайил, анкьа нух бахъарайил он, гьединан цингиги хун бахъил он, гьенисан бачӀарабгил он. Гьебги мекъи букӀин бицуна, но анкьа нух гьедигӀанги бахъинанги цӀар букӀарлъилха. Добги рикӀкӀун йиго Хунзахъилан. Гьадун нахъа лъугьараб батӀи цӀар рукӀаран цӀи гьеб батӀи жо буго. Гьебги. Ну, бищун, дир хӀисабалда, битӀаралъун рикӀкӀине гьулеб буго гунназдасан. Гьунну, гун, гунны. Гьенисан бачӀарабгин, щай гурелъидал, нилъер гьаб хундерил тӀалъиялда нилъер гьани бугеб халкъал этногенез, формирование. Дова гъорлъ гӀахьаллъи гьабуна гӀемер батӀи-батӀия халкъаз. Гьениб гъорлъ ккола гунналги, аваралги, агузалги, савиралги, цогидаги батӀи-батӀиял халкъал. Цогиги нилъер жегиги 19 гӀасрулъул тӀоцебесеб бутӀаялда цохӀо хундерил тӀалъиялда ругел халкъалда гургун аваралил абулеб букӀинчӀо. Гьеб букӀана исключительно цохӀо хундерида, даже гьеб абизе бегьула этноним, халкъалда цӀар букӀинчӀин, букӀанин бакӀалъул цӀарилан. Авария, тӀалъиялда абулеб цӀар букӀана гьеб. Гьелъулги кисан гьеб бачӀарали, ну, например, мисалалъе босани, Ибн Рустица хъвалев вуго, 9 векалда, дов гьанив щвараб мехалда, аваразул бетӀер, гьесда цӀар букӀанин аварилан. Гьединищ гьеб бачӀара цингиги, досда доб авар цӀар кисан бачӀара, гьев аварав, доб кочевые аварские племена, цингиги Европалде гьаниса ара, цингиги дозул хутӀелалъул чагӀийищ дол рукӀара, дица тӀадехун гьечӀищха доб халкъ нилъер лъугьиналда гӀахьаллъи гӀемер батӀи-батӀи, гьезда гьоркьо аваразги кӀудияб лъалкӀ танилан. Топонимикаги нилъер магӀарул мацӀалда доб цӀализе, бичӀчӀизе кӀоларо, амма гӀанда цезазул мацӀазда изагӀан нилъер гьанир ругел цӀарал, бакӀалъул цӀарал, дол дозда ричӀчӀула. Долъги бицуна, цебе заманалда жегиги гьани дол батӀи-батӀиял чагӀи рачӀиналде, гьабсагӀат нилъер хундерил умумул азар-азар санаца гьани дол гӀанда цезазул халкъал гьани рукӀанин, дол гьаниса нахъе цун, гьани рачӀара, тӀаде рачӀараца нахъе цун, дуе, да, дуегӀан дол севералде, оха, северо-западищ доб кколеб. Дозул, дол ругел ракьал гьабсагӀат нилъедасали. Цинги гьабсагӀатги гӀандадерица хундеритӀе абула гьалбийилан. Гьалбалилан. То есть тӀаде рачӀара ругилан. ЦӀоролъул магӀарулцаги хундерид абула гьалбалилан. ЦӀоролъул магӀарулал? ЦӀоролъул магӀарулал эл ккола белоканы, закаталы, цингиги Гуржиялъ руги магӀарулал, цингиги доз гьабсагӀатги, ну, дозу батӀияб магӀналда хӀалтӀизабазеги батизе бегьул гьалбалилан, щайгурелъидал нилъер боял дой ЦӀоралде чапхъаде унехъала, дозул дова рещтӀунин рукӀаралъул, дой унехъги, тӀадруссун рачӀунехъги, гьелъ абулеб батизе бегьул доз нилъеда гьалбалилан ЦӀоролъул магӀарулца. Но гӀандадерица гьалбийилан аялъул магӀна вукӀана цӀар рагӀар профессор Агларов, этнограф, гьес гьеб именно гьелда хурхиналев вукӀана тӀаде рачӀара цингиги чагӀийилан. Гьединлъидал нилъер Хунзахъ росу тахшагьарлъунги, центрлъунги магӀарулазе кидаго букӀана. Гьеб азар-азар сон нахъе кколевха, 5-ил векалъ, 6-ил векалъ нахъе сарир рикӀкӀине нилъецин тӀаса нахъе букӀанилан, тӀаса нахъе уже балев 1500 сон. Гьеги, гьел тӀаса нахъе Хунзахъ сариралъул тахшагьар, хундерил нуцалзабазул тахшагьар, хундерил ханзабазул тахшагьар, хадув гӀурус пачаяс реформа гьабун хадув 1864-ил соналъ нилъер Дагъистаналда ханствояги хвезарун, гьарун рукӀана округал. Гьеб мехалдаги гьаниб абун букӀана Аварский округ с центром Хунзахъе. Хадув революция хӀуригит бахъун хадуги, округал хвезун хадуги, районалъул центр, бищун кӀудияб магӀарул районазул центр букӀана Хунзахъ. Ну, жакъаги Хунзахъ кӀудияб батаниги, гьитӀинаб батаниги, районалъул, ну, центрги бугоха, Цо рахъалъ, цоги рахъалъ, жегиги дун гьитӀина заманалъ сверухъ руги районацаги, росабацаги Хунзахъ росуйил абуларан, тахшагьарил абулан. Шагьаралда ин вугила, шагьаралда рачӀун вугила. Гьелъги бицуна Хундал росулъул букӀараб къимат заманалъги. Гьединго айз ккола Сарир, хадуцинги ханствоги аварское, нуцальствоги доб Сариралъул заманалъ бицине бицинарищ, гурогун тӀубар Дагъистанго почти Сарир букӀана. А дултӀас хадуси заманалъги цохӀо Дагъистаналда гуриги, Кавказалдаго бищун къуватаб, кӀудияб, цебе тӀураб аварское нуцальство, ханство, хунзахское, аварское, как синонималлъун хӀалтӀизабула мерсдул. Гьеб бугоха щай. Ну, цогидаб гьениб гъоркье айз бегьула магӀарулазул бол-мацӀ бижараб бакӀги буго Хунзахъ, щай гурогун болъул магӀна ккола аскар, чабхъаде унел ругониги, рагъде рахъун ругониги, данделъулаан батӀи-батӀиял, цохӀо Хунз гурогунги, цогидалги сверухъ ругел росабазулги, гьабсагӀат ругел районазулги гӀадамал, жодор-жодор мацӀ бугеб. Доб цоцазда бичӀчӀули, мацӀлъун цолъун лъугьана, цо мацӀ бичӀчӀизе кколелъулха цоцазда, цо боголда чани цадахъ ругел чагӀазда цо букӀин кколелъул цоцазда бичӀчӀули мацӀ. Гьедина мацӀлъун лъугьана хундерил мацӀ, диалектил ониги, цинги хундерил мацӀил ониги, общий киназдаго лъалеб, кӀалъалеб. Гьединго Хунзахъ авар литературе, адабияталъул бищун кӀвар бугебилищ айиле ккола, нилъер тӀалъиялда рахъана БатӀлайчӀиса ЧӀванкӀаги, ЦӀадаса ХӀамзатги, Расулги, цинги Абасил МухӀаммадги, Фазу ГӀалиеваги, цинги Залму Батироваги, цинги жавгуни Загьид ХӀажиевги ва гьел гурел цогидалги, гьелъги цинги мацӀ, нормы литературного языка, дол нилъер ани тасдикъ гьабунилищ айиле айз бегьул батани магӀарул гьединан. Литературный мацӀ. Нилъеко, хундерико, гурищ? Оха. Гьебги буго цогиги рахъ, цогиги Хунзахъ тӀоцее гӀурцӀарав вуго авар театр. Хунзахъ тӀоцее букӀана аварское педучилище. Гьединщин жаласа кколаха дур суалалъе жаваб, щай Хунзахъ росу тахшагьарлъун рикӀкӀунеб киналго авараца, магӀарулаца. Хунзахъ росдал тарихалъул кӀабал унел руго цӀакъго гъварулъуде, ункъабилеб гӀасруялде. Абизе ккола, магӀарул мацӀалъе байбихьи лъураб бакӀ Хунзахъ бакӀ бугин абун. 1834-абилеб соналъ лъагӀан ханзабазул хъизан-агьлуялъул ирсилал тӀагӀинаризегӀанги Хунзахъ бакӀ букӀана гӀемерисел хӀукуматазе ва гьезул бетӀерлъи гьабулезе лъикӀаб давлалъун ва бутӀалъун. Дагъистаналъул ракьалде рачӀана персазул шах Надир, Гьоркьохъеб Азиялъул бетӀер Тимур, кӀиабилеб халиф ГӀумар ибн Хаттабил заманаялъ гӀарабазул кӀудияб аскар 643-абилеб соналъ рачӀана Дагъистаналъул ракьалде динул ислам тӀибитӀизабизе. Абизе ккола, Сарир хӀукуматалъул ракьалда исламияб дин тӀибитӀизабизе хӀажалъана 150 сон. МухӀаммад, кида Дагъистаналда исламияб дин тӀибитӀараб? Дагъистаналда исламияб дин тӀибитӀизе байбихьана анкьабилеб гӀасруялдаса нахъе, Южный Дагъистаналда, Дербенталда уже 7-абилеб векалда дин тӀибитӀун букӀана, гьениб уже машгидалги рана, мадрасалги рана, амма тӀадегӀан рачӀанагӀан гьаниб уже насранияб дин, цингиги цо-цо бакӀазда жугьутӀазул дин, щайгурелъидал нилъер гьаниб Дагъистаналда уже гьеб заманалда букӀана ралъдал рагӀалда абсагӀат Семендерил абулеб бакӀ, цинги МахӀачкалалъул территория, гьениб букӀана Хазарский каганатилан абулеб къуватаб хӀукумат, гьезул каганил авал дусда дузул бетӀерасца босун букӀана жугьутӀазул дин, гьезул цинги хӀукуматалъул динги букӀана жугьутӀазул, дувасан цогидаб бакӀалдаги доб тӀибитӀулеб букӀана. Гьединго нилъер гьаниб уже хундерил 5-абилеб векалдаса нахъе, 5-абилеб, 6-абилеб векалдаса нахъе тӀибитӀун букӀана насранияб дин, христианство, Гуржиялъан гьаниги. Ну, 1000 соналъ гьабулеб дин цо къоялъ илдаса инкар гьабуларо. Гьелъ гӀарабал 7-абилеб векалъ рачӀун доб тӀибитӀизайизе гьаниб лъугьараб мехалъ, гӀарабаздаги хазараздаги гьоркьоб букӀана арабо-хазарские войны, гӀемер заманалъ, гӀемер санаца, 10-15 санаца гьезбигьин. Цинги гьединго чанго нусго соналъ рагъана сарирги гӀарабазда данде, щайгурелъул гьаниги хӀукуматалъул бетӀергицинги, гӀемерисе Хунзахъ росуги, цогидаб бакӀалдаги тӀибитӀун букӀаралъи, киса-кигойил азе бегьуларо, киналго росалъи, кинавго чиги христианин вукӀанин гьанилан. Ну, гӀемерисе централда, сверухъ цингиги гӀемерис бакӀалда итӀун букӀана христианство, гьелъ цингиги долги данде рагъу, данде чӀана цингиги цӀи бачӀуни гӀолохъанаб диналде. Чанго нусго соналъ рагъана данде. Цинги дица цебеккун абичӀищха, сарир биххиялъеги гӀиллалъун кканин, чанго батӀия религиозный общинаги рукӀун, дуда гьоркьор цингиги тункугӀусиги, тӀаде жолъи цингиги гӀарабазул ккун рагъалги, гьелъ цингиги загӀиплъун бихханин сарир хӀукуматилан. А тӀубан уже нилъер гьаниб ТӀалъиялде, мугӀрузул районалде дин бачӀине байбихьана 9-абилеб, где-то 10-абилеб векаца. Ну, тӀубан тӀибитӀанил азе бегьула цохӀо 13, 14-абилеб векалда. Гьелехъа гьебгуни чанго нусго соналъ цингиги кӀвечӀо тӀибитӀизабизе гьаниб. Гьедин бугоха жо. Ну, тӀубан киса-киго Дагъистаналда дин, исламияб дин тӀибитӀана Тимурил рекъав, Тимурица Дагъистаналдасан до прошёлся он, русца, ана, и огнём и мечом по Дагестану, гьелдас хадуб уже доб цо-цо доб гӀарабазул, парсазулги тарих шагьаца бицунев вуго, бетӀер Хунзахъ гурониги цогидалги батӀи-батӀи лъугьун рукӀарлъилха ханство, нилъер царство, Даргиязул букӀана, Гъумеки букӀана жодорго цингиги, гъумекдерил ханство цингиги, дова батӀи шамхальство Тарковское, там шамхальство Мехтулинское, ханство Мехтулинское цингиги, дова даги гъоркьан букӀана табасараназул цингиги, цогидазул цингиги, жодор-жодор батӀи-батӀи цӀаразда гъоркь хӀукуматал. Тарих чагӀаца доб заманалъ гьанир рачӀун рукӀара, доз хъвалев вуго, мисалалъе босани, цо пуланав хӀукуматалъул бетӀер пятницалъ, рузман къолъ рузманалде хьвадулила, базар къолъ церковалде унила, цингиги субботалъ жугьутӀазул синагогалдеги унилан. Ну, гьедине жо букӀар батаниги, гьелъие гьаб жо лъуна Ахир лъуна Тимурица. Гьел тӀаса нахъе уже 17 векалдаса нахъе лъерани кисгиго Дагъистаналда аязбе. Ну, руго гьениги цогиги гъолжал рикӀкӀуна доб гуржиязулгун гӀурхъутӀа ругел цо-цо росабалъ дидоицазул цингиги, доз жигиги Шамилил заманалъ гурун дин босичӀилан. БосорлъичӀилан долилан. Гьединаб жоги буго историказул, этнографазул. Цингиги. Ну, в целом, рикӀкӀунаха, 14 векалда лъерани уже кисгиго бусурбан дин тӀибитӀизабунилан. МухӀаммад, Дагъистаналда рукӀарал рагъазул бищун вахӀшияб рагъ кинаб букӀараб? Рагъана киназдаго данде. Гьединго цингиги жакъа цохӀо надир, вахӀши букӀани Надир шахил данде рагъин, яги цингиги русазда данде рагъи, Къавказалъул рагъалда ун айзе захӀмат жо буго, щай гурелъидал, мисалалъе босани, Тимурица жинтӀасаго хадув гвангваразул гохӀал тойил рукӀанаха. Гьединго Дагъистаналдаги. КъотӀун бутӀрузул цингиги ран гьадина пирамида гьун цингиги гьединан тойил рукӀана. Досда дандеги рагъаралъулха, монголазда данде рагъана, цингиги Тимурида данде рагъана, Ираналде данде цохӀо доб Надир шах Шошах виххизай, цо нилъеда цинги бищун лъалеб жо буго, ЭлтӀе щвезегӀанги, загӀан цингиги туркацаги, Ираналъул шахазги хӀаракат бахъана Дагъистан бахъизе. Щай гурелъидал, Дагъистан стратегический жоял алин, нилъер гьанисан гурогун, кӀиябго Кавказ, кӀиябго ЧӀера ралъадги, Каспий ралъадги гьоркьосан гурогун нух гьечӀо Европаялдасан Передняя Азиялде ине. Сухопутный нух. Доб долъидалха Дербентги дуа бара, щай гурогун бищун, именно Дербент щай гьадаб бакӀалда бара, доб буго гьаб нухалдасан бищун мугӀрул ралъдахъе гӀагарлъуде рачӀараб бакӀ. Къази бигьа бакӀ. Гьелъ буго цингиги дуа дол жалги ран, крепостной къадалги ран, ралъдахъе гъорлъе уни, цингиги нух къазе. Гьанисеги, цо рахъалъ магъало лъезе, унчазе, цингиги торговляги букӀарлъилха. Цингиги, цоги рахъалъ цингиги дол завоевателазеги нух къазе, дуда данде рагъизеги жо букӀине. Гьелъ цингиги бищун лъеца, нилъеда гӀагарда букӀиналъ цингиги цӀикӀкӀун информация цингиги букӀиналъ рикӀкӀунеб батилаха Надир шах Шошах виххизаби цингиги кӀудияблъун ккараблъун рагълъун. Ну, гӀемер цингиги рагъал рукӀана, Кавказалъул рагъилан лъец авлаха, официально историялъ рикӀкӀуна 1877 сон, Ермолов ани вачӀаралдаса цингиги Шамил асирлъилалде, асирлъизегӀан 59 соналъ, 1859 соналъ лъагӀан, ну, нилъер гьанилъуван гьеб заманалъ рагъ, Кавказалъул рагъ официально рикӀкӀуна лъугӀанин 1864 соналъ 21 маялъ на северо-западном Кавказе. Гьаниса Шамил асир гьавун хадув, Дагъистанги Чачаналги гьанир рагъ лъугӀун хадув, кинабго къуват рехун букӀана Западный Кавказалде, адыгазул халкъал мутӀигӀ гьаризе. Цинги дуа рикӀкӀуна, гьеле гьеб парад, ознаменовавший окончание Кавказской войны, гьабуна в Красная Поляна ил олабсагӀат дулда, в окрестностях Сочи буги бакӀ буго, адыгица дулда авала Кбаада илан, роща, священная для адыгов, и бакӀалда букӀана парад, ознаменовавший окончание Кавказской войны, 21 маялъ, 1864 соналъ. Гьеб рагъда рукӀана гӀемер, гьез бегьула, вахӀшиял рагъал ккараб бакӀ, гьезда гьоркьо бищун цее рехсола АхӀулгохӀ. Гьединго Хьаргаби, цингиги СалтӀа, цингиги Гъуни буго, гьеб нилъер гьаниб бугеб рагъул развязкайилан дица ккараб бакӀ. Гьениб кутакаб рагъ букӀанилан айзе кӀоларо, щайгурелъидал 17 000 чияс сверун ккун букӀана солдатас Гъуни мегӀер. Диги дова Гъуни магӀарда тӀад Шамилил цадахъ рукӀана где-то 300 чи. Гьел 300 чиясдалги тӀаса руччайги, харайги, лъималги рахъани, кодо ярагъ кколи рукӀанил ол гьениб где-то 100 гӀанас чи. Гьениб цо кутакаб рагъ гьениб лъугьинчӀо, просто нилъее доб как, ну, трагедия леш айлила, динан ккун цингиги динан рехсолев вукӀин гурогун, гьениб Гъуни магӀарда кутакаб рагъал ккечӀо. Ну, ккез ресги вукӀинчӀо, букӀинищха, дин соотношение сил цингиги совсем батӀи букӀана. Цинги ккана, конечно, неги тунка гӀусиялги, цингиги гьеб жо гьайги, цингиги рукӀана, но кутакаб рагъ букӀанилан, доб, мисалалъе бачани, АхӀулгохӀги Гъуниги данде босизе бегьуларо, данде кквезе бегьуларо. Хунзахъ росу гӀемерал саназ рикӀкӀунаан ханзабазул тахшагьарлъун. Киналго ханзабазул хӀакъалъулъ лъачӀониги, гӀемерисезда рагӀана МухӀаммад-ханасул, ГӀума-ханил, Гебек-ханил ва Сурхай-ханасул хӀакъалъулъ. Гьал цере рехсарал ханзабазда гьоркьов цӀар рехсарал ГӀума-ханил цӀаралде кьезе ккола кӀудияб кӀвар. ГӀума-хан халкъалда гьоркьов машгьурлъана КӀудияв ГӀума-ханин абураб цӀаралда гъоркь. Ханлъиялъул бакӀлъи гьесде тӀаде баччана 12 сон тӀубайдал, эмен МухӀаммад нуцал къадаралде щвейгун. КӀудияв ГӀума-хан вукӀана 18-абилеб гӀасруялъул кӀиабилеб бутӀаялда вукӀарав нилъер нуцал, хан, ханилан йиги, нуцалилан йиги, ну, гьеб заманалъ уже ханзабийил абулел рукӀана хунрил правителазда. Гьев вукӀана МухӀаб нуцаласул вас. Гьесул вукӀана вац Гебекилан цӀар бугеги, ну, эбел батӀи йикӀана кӀиясулго, ну, эмен цо вукӀинарищха. ГӀумахан заман рикӀкӀуна бищун нилъер ханлъи къуватаб, бищун цебе тӀураб заманилан. Гьеб заманалъ, ну, кинабго рахъалъ. Гьеб заманалъ ГӀумаханидаса, ГӀумахани магъало кьолелъун рукӀана, абизе бегьула, гьанже ракӀчӀун айз кӀоларо чанали, но 10 хаду Закавказский, цинги Северокавказский пачалихъзе, ну, феодальное владение, цинги гуржилги уна, цинги Карабахги, цинги цогидалги, гьесие магъало кьолел, гьесдасан зависимый рукӀана. ТӀарамагъадисе эс гӀемер гьаруна, дол гъобжо гьайз ккани, жиндир гъобжолда гъоркь, магъало гъоркь дол лъез ккани, гъобжал гьайз кколелъ рагъал, цинги набегал олда, цинги гӀемер гьаруйл рукӀара. Ну, гӀурхъи кӀодолъанилан айзе, дол гъоркье магъало кьолев вукӀин гурого, нилъедасан зависимый рукӀин гурогун, дозул ракьун нилъеда гъоркье рачӀинчӀо. Йиги, амма дос цингиги лъикӀа магъало кьолев анха ГӀумахани, нилъер ханасе. Цинги ТӀарамагъадисе, нилъеца, ну, лъикӀлъийищ букӀара, квешлъийищ букӀара, нилъер гьаб жакъа заманалсан цинги айзе цӀакъ захӀмат суал буго доб. Цинги цо рахъалъ цинги мадугьалзда тӀаде, цинги тӀадеги кӀанцӀун васа, цинги дозухъа дозул бахъизеги, цинги дол ани рачинги, лагъзаллъун хӀалтӀизаязе цинги эб лъикӀ жо бугищ гьечӀищил ор суал цинги батӀияб, ну, доб заман додин букӀанаха. ЦохӀо нилъеца гьолеб жо гуро доб, дуехал кинацаго Европалдаги гьолев вукӀан доб жо цинги, дагьа цеянха уже, 90 гьечӀеб гуро, дас дагьа цеян цинги, доб киналго дулдасан прошли через это, русаца цинги, гьеданан цинги уже рокӀан доб. Гьелъ цинги гӀемерисе ЦӀоралде цинги, Домахъалде цинги, Гуржиялъе абулел рукӀанха, аниса чапхъаде уйн вукӀана. ТӀарамагъасе чапхъен ГӀумаханица Гуржиялъ гьабуна 1801 соналъ. Гьеб заманалда уже Гуржияца кумек гьарун Россиялъул пачаясде, дуда гьоркьоб хъван букӀана Георгиевский, да, трактат, цингиги элда рекъон туцазе кумек гьабизе. И даже доб магъалулъул бицунехъала айзе кколаан вукӀара, гьаб Георгиевский трактат Гуржияздаги пачаясдаги, гӀурус пачаясдаги гьоркьо хъвараб мехалъ, Гуржиязул кӀолареб мехалъ кьезе магъало, гӀура гьечӀогун дозул цингиги, дозие гӀолон букӀана заман учац гӀурусас пачалъ Гуржиязе гӀолон ГӀумахани магъало кьоле. Цингиги гьединго цингиги гьеб ТӀарамагъасе жиндир чапхъен Гуржиялъе абураб мехалъ, ГӀумахан Гуржиял договоралда рекъон обратиться уна пачаясде, цингиги гӀурус армияги бачӀун, Иори гӀоралда гьезул цингиги пушкаги, артиллерияги хӀалтӀизабун, гьениб лъугьана, Гуржиялдаги магӀарулдаги гьоркьо гуро, ГӀумахани гьоркьо гуро, гӀурусалдаги кумеклъи рачӀара Гуржиязе, ГӀумаханил аскаралдаги гьоркьо рагъ, гьениб цингиги элда цӀарги гӀелмуялда буго Какабетское сражение илан, гьениб магӀарулал къуна риххизавун, шушахъ риххизавун или щиван айлила. Цингиги гьениса тӀад рокъой вуссун вачӀунеб мехалъ, ЦӀоралъул ракьазда, ну, гьанже Северный Азербайджан, гьеб мехалъ гьел рукӀана гьесул ракьал, ГӀумахан Жар росулъ, олаха отравить гьабун, загьруги кьун хванилан, гьев вукъун вуго ЦӀоралъул Жар машкидалъул аскӀор руги, жанир руги хабзулалъ. Гьесул хоб Кавказалъул рагъалъул заманалъ, 1840 соналъ, кьвагьун букӀана по приказу генерала Головина. Цинги гьениб букӀар, гьаниб гьабсагӀат батӀи цӀи чӀвар зани буго, 19 векалъул кӀияле бащалъиялда, дуба тӀоцебе чӀван букӀар занилъул кӀиго кесек гьениб батун, бачӀун гьани музеялда, нилъер музеялда буголъун. Къокъ. Цинги, ну, ГӀумаханил йикӀана кӀиго яс. Цо Баху яс, цоги Гуржиялъе гьора ПатӀиматил гьор яс. ГьитӀа яхси ПатӀиматил гьор йикӀана, дой йикӀана Гуржиялъе гьора. ГӀумахан хун хадуб долъул эбел тӀадюссун Гуржиялъе ана, ясги анитун. Ну, яс Бахуца течӀоха дой, росулъги течӀо, гиги дой цин хъварагӀалда буго дой. ЛъагӀелухъ дова гъоркь йикӀанилан, юкъун дой йиго КӀахъ. Цо яс. Цо яс Бахуха, вас ГӀумаханил вукӀинчӀо, гиги, Бахуца, цингиги, ну, гъоб жоялда рекъон вацасе щвезе кколанха, вац чӀаго вукӀалъулха, Гебек. Гиги, ну, Бахуца гьени айлин цингиги разыграла карту. Цинги доб досухъе щвечӀун букӀине, досул до къазакъ вугин, досул эмен, эбел гуржия йикӀанилан, но гуржияги досул эбел лагъ йикӀинчӀо. ГӀумаханил хъизанги лагъ йикӀинчӀо. Цинги дол рукӀана доб гуржиязул царасул, доб царская фамилиялъул, цинги княжеский родалъул, цинги дозул чагӀи рукӀан дол. Руччаби рачун рачӀара изан цингиги, жодойго цадахъ цингиги гъоб жоги кьун рачӀара изан цингиги цӀар бугеб тухум кьибилалъул чагӀи рукӀан дол, но амма ил они доб ани Бахуца гьавураб жо, доб дол дозухъ бегьуларин биччазе цингиги, дол цингиги рацӀцӀада букӀинчӀин Гебек, цингиги гьечӀин, цингиги досул, цингиги гуржиясул жо бугилан, гьадаб жоги гьавун долъ дов биччачӀо, хаду цингиги долъги, досул цингиги бесдал эбелалъги чӀвазеги чӀвана до сговоре, Гебек досухъе жо биччачӀун букӀина. Досул вас вукӀана Сурхайилан, цингиги доги гьаниса досул сторонникацайил айлин Гебекил, гьаниса росулъ гьитӀинчиги йукӀун, цингиги доги чӀвалалде нахъе вачун тӀурун, нахъе жо гьавун дол гьаниса. Ну, уже Бахул рукӀанха лъабго васги, цо ясги, яс росасда йикӀана, Гъумеки авлиган дой росасе, Гази-Кумухалде. Дозул ханги алъул вацал вукӀан дол. Ал киналго цоцазда гьоркьо дол жал дозда ол династические браки илан, цоцазда гьоркьо гьойл вукӀан дол, цинги жо цоцазе рачун, цоцазе кьун. Цинги Бахул жиндирго эбелги йикӀана даргиязул. ХӀайдакалъул уцмиясул яс йикӀана Бахул эбелги, цинги дой Гъумекиги кьечӀогун, дой кьуна Шамхал Тарковскиясул васасе. Салтанат вукӀана илда цӀарги, цинги Абу Муслим вукӀана Шамхал Тарковскиясул кӀудияв вас цӀар, гьесие кьун йикӀана гьей. Гьеб ккана, гьеб лъун, гьебги ккана, цингиги гьеб ригьин, аси Гъумеки кьечӀого дуе кьурелъул, цингиги азда гьоркьо Бахудаги Казикумухский Агалар ханасулги ккана, цингиги тункиясе ккечӀониги, цоцадехун рокьукълъийилищ эли. Хаду цингиги дос эмер Бахуги чӀваялъеги, ал хизанго азул тӀагӀинаялъеги, досулги цингиги квербакъи гьавунилан буго бицен. Ну, хутӀара лъабго вас. ЧӀванаха ТоптитӀа, Нуцалханги ГӀумаханги чӀвана ТоптитӀа 1834 соналъ, бищун гьитӀинав Булач гӀурулъ рехун, лъим лъаларев гьитӀинчи анкъун гьединан тӀагӀинавунаха киналго, щуниги жоялда эв гурониги до гӀурусаца хундерил ханство, Аварское ханство кӀийиде бикьун ван. Щайгурелъул до Гебекил ва Сурхайги чӀаго вукӀарлъилха, до чӀаго хутӀарлъи до. Цингиги досиеги аздаги гьоркьоб бикьун, цингиги досие хъугана. Гебекил ва Сурхай. Цингиги гьал Бахуги васалги Хунзахъ рукӀана. Цинги доги ХӀамзатица геничу кьванаха, Сурхайги. То есть единственное, Сурхайил вас чӀаго тана, до наиблъунги вукӀана, цингиги царский офицерлъунги вукӀана. А Гьал гьани киналго лъугӀизавуна, цо васул чӀужу йикӀана Шамхал Тарковскийсул, Цалханил хъизан, дой къине йикӀун чӀвачӀун тун яна. Хадуб долъие гьавун вукӀана вас, доги гьитӀинчи хванаха жегиги, балугълъиялде вахинчи. Гьедин цингиги гьаб ГӀумаханил жиндирго наслулъул щуниги чи нахъе хутӀичӀо. Ну, Гебекилахъалсан ругоха гьабсагӀатги ирсилал лъалин. МухӀаммад, дур пикруялда, щивав район цоясул гъасда щиб тӀехь букӀин кколелъе чара гьечӀо? Ну, цо тӀехь айзе захӀмат буго. Дир хӀисабалда букӀин ккола ЦӀадаса ХӀамзатил «ГӀумруялъул дарсал», Расул ХӀамзатовасул «Дир Дагъистан», ГӀалиханов Заирбегил «Кицаби ва авар халкъалъул кицаби ва абиял», ГӀаббасил МухӀаммадил словарь, толковый словарь магӀарул мацӀалъул. Цингиги гьединго дида ккола нилъер цингиги хундерие цӀакъго цингиги хириеблъун кколин Толстоясул «ХӀажимурадги». Гьеб магӀарул мацӀалда буссинабураги, гурус мацӀалда букӀинарищха? Ну, гьедин ккола дида. Район цоясдехун вуссун, гьаб гӀун бачӀунеб гӀелалдехун вуссун, щиб абизе? Цо цӀакъ дида, дица росу тун къватӀиб бана 40-ялда хадуб сон, гьанже росулъе тӀад вуссараб мехалда дида тӀоцебе бихьулеб дица. Дида бихьараб жо буго лъимал, кӀиго лъимер цоцазда айзе бегьула киданиги данде ккараб дида магӀарул мацӀалъ кӀалъалел рагӀичӀилан. Дица, дунго гӀемер кутакалда тӀан магӀарул мацӀ лъалев чилан рикӀкӀунеб жо гуро, амма дида лъалеб жо буго, магӀарул мацӀ тӀагӀани, нилъ халкълъун, магӀаруллъун рукӀунаро. Гьелъ, гьеб буго цӀакъ захӀматаб ва цӀакъ кӀвар бугеб жакъа суал. Эбел-инсуца рокъоги лъималазе магӀарул мацӀ бицун гьечӀони, школалда малъун лъималазда магӀарул мацӀ лъаларо. СагӀат гӀемер бицун буго, гьениб дарсал дагьлъун ругин, цинги кӀвар кьолел гьечӀин магӀарул мацӀалдилан, дарсал цӀикӀкӀунилан, нилъеца бице, чан чиясда школалда малъунилан английский мацӀ яги французский яги немецкий мацӀ лъарал. Школалда малъун гьеб лъаларо. Гьелъул кӀвар кьезе ккола рокъо эбел-инсуца. Цинги дагьаги сорокълъун бихьула, гьитӀина лъимер квер ккун бачун уни эбел дусда яслиялде, я бачун уни лъимералда эбел магӀарул мацӀалъ кӀалъачӀого, гӀурус мацӀалда кӀалъали. ГӀурус мацӀалдаги цогидаги мацӀазда данде вугев чи дун гуро, Гьеги гӀурус гурониги лъазе рекъараб буго гӀараб мацӀги, диналъул мацӀ, цинги инглис мацӀги, цинги цогидал мацӀалги, мацӀаз нилъ бечед гьарун гурогун мискин абуларо, гьеги дидагоги лъала чанго мацӀ, амма гьадинан гьаб тенденция гӀелин бугони, цо 50 соналъ хутӀиларо, 20 соналдасан магӀарул мацӀ тӀагӀине рес буго. Гьадина гьаб жо бугони. Гьадина кӀварги бугони магӀарул мацӀалдехун, цингиги эбел-инсул гьаб жоги бугони, гьеб щизе гьеб къваригӀун буги, цингиги гӀурус мацӀ лъачӀогун хутӀуларо. Цингиги, амма магӀарул мацӀ лъачӀогун хутӀизе рес буго. Цо дагьаги дица 40 соналъул, 30 соналъ почти дун хӀалтӀана тӀадегӀанаб лъай кьолел учреждениялда, цинги 7 соналъ дица нухмалъи гьабуна кафедраялъе Дагъистаналъул пачалихъаб университеталда. Дида цересан ана аза-азарго, аяза бегьила, анцӀ-анцӀ азарго, гьеб заманалда жани студент, гьезул тӀарамагъасе заманалъ бихьулеб букӀана гьезда жодорго мацӀ кин лъалебали дида лъаларо, амма гӀурус мацӀги гьезда шагьаралда гӀурал рукӀаниги, цӀакъ мискинго гурогун бицине лъаларо. Щайгурелъидал тӀахьал цӀалулел гьечӀо. МагӀарул мацӀалъул бицинеги бицинаро, гӀурус мацӀалдаги тӀахьал цӀалулеб гьечӀо. Художественная литература цингиги цӀаличӀогун, нилъер мацӀ бечелъизе рес гьечӀо батӀие къайдалъ. РагӀаби гӀоларогун, словарный запас гьечӀогун, цингиги цӀакъ мискина мацӀалда гурогун, жакъа гӀолохъанаб гӀел гьезухъ кӀалъазе баражун гьечӀо гӀурус мацӀалдаги. Гьедин хутӀулел руго я жодорго мацӀ, рахьдал мацӀги кӀочон толей йиго, цингиги гӀурус мацӀги щвалтӀе щун, бицине бечедго, гъваридго лъалеб гьечӀо. Гьединан цинги нилъ лъида релълъун рукӀинели. Тарих ккола кинаб бугониги миллаталъул бечелъи. Амма тарих жидеда лъалезул къадар милъулеб буго. Жакъа тарихги лъачӀони, рахьдал мацӀги лъачӀони, умумузул гӀадат-гӀамалги кӀочон тани, ханзабазул кинав ирсилалха нилъ кколел? МагӀарулал руго бечедаб тарихалъул халкъ. Гьеб халкъалъул тарихги таварихги лъазе тӀадаб буго щивав магӀарул чиясда. Киданиги кӀочон тоге умумузул аби, аралда туманкӀ речӀчӀани бачӀунелъ нилъеда гӀарада речӀчӀулин абун. Гьалеха, хириял телевизорлъухъ балагьарал, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее нижехъ балагьаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батайги.